Hello guys, pini nang litum chitong tulong la pena ka preka video long stame nang litum chitong tulong pot nang litum ha kero paper pick lo nang litum lo suri or nam herzme pido nang lasi pini nang litum fan topics la pen ko son si litum YouTube channel la ki grozima la bang so lam pen tong nang litum fan ki thanchi gali la pen la so na topics tong nang wan pikali lasi pini nang litum fan wan pi bang ke litum is son application la pen India government pe litum fan mathasi ko son si litum branch bajok nang jima la pen la bang so coronavirus में कसम से तुम सब जॉब नहीं जिमा लगन सो एप्लीकेशन नॉन अलग तुम उलाई लो लपेन गूगल पे लपेन प्ले स्टोर लॉन्च तमे लॉन्च लपेन वेबसाइट लॉन्च ले दाम से में लबन सो एप्लीकेशन लॉन्च लसिला सो एप्लीकेशन हमें न बाके कोरोना कावाच प्लस सो एप्लीकेशन कसम से यूज नहीं जिमा लपेन कसम से ली तुम लबन सो एप्लीकेशन यूज पेन यदि तुम अपना से जॉब नहीं जिमा लबन सो किचेंग में गिजुत नीली नंगली तुम थानोन पो लपेन नंगली तुम से में लबन सो apps na itum stemi download le lang mate download no lapen description no stemi link long ji ke download fan lasi labang so application ko son si ki use ning jima lapen ko son si log in ning jima lapen ilitum ko sona hot si long lo ma lapen labang so virus itum long don lo ma long le lang ma yung si long log pustami ko son si ilitum doctor long dam ning jima lapen long lo ma long le lang ma ilitum labang so application long stemi ilitum technology lasi labang so application fan ili mobile screen long ban po ko son si ilitum kayus ning jiman ili kicheng men chutang than po to de mobile screen long le dam na mas nili channel long nang tum ke wa ki milang de subscribe tha la pen share tha la pen likes me pi tha nili channel long likes complete click lang la pen subscribe me complete lang la pen nang share pi tum me complete lang la si nang tum akang hon men sab o channel bang e grow bom lo la si anso se grow ji phan nang le tum channel la nili channel lang share pi tha la pen subscribe heus ne me istrab dun tha la si mobile screen long pon po a video bang le pangche mon filuna Lasen le mobile screen long wa lo lasen nang tum haning thela nang tum stame hem sido pet lo bsi la penang tum stame anatin stame family fan lapson chilang siroi lo bsi la penang tum family fan ching hon siroi lo bsi ning thela lasen apps open of the lapson interface bang po lasen ko son si ke use ning jima ladak dolo las joksin angli bahira dam lapen halloween adim pen joksin angli hem chiwang pulo dangte labang so apps ay ke use nang sia kenang sot lapen nangli dam pulo dangte ladak details data do ans temen nangli pimelo lapen ladak nangli permission pinang ji isi ladak nangli storage lapen kapre halan nangli mobile bang pinang number pinang po lapen OTP nangli po lasi labang so apps bang ke lapon vedlo nangli tum open on lapen nangli tum sini po kason si ke use nang jima Lasi malam sengong chat na OTP apaan daily net slow chat mat lasi nang itu OTP nang le nang te OTP internal nang li mobile ko pi number CP ma hadak se bangso OTP nang le po lasi la bangso apps ko son se ga use ning jima lapen hadak dolo lasi nang itu la bangso apps install non lapen la bangso apps use non lapen nang itu ko son si ili tu pran ke chip jok nang jima nang itu dak long po lasi video ga lapan vedlo nang itu la bangso video ga lang po nang itu hancur lo lasi domi